Prepárate para conocer al verdadero gigante de nuestro planeta. El Amazonas no es solo un río, es una maravilla natural que desafía nuestra imaginación. ¿Te imaginas un río tan profundo como la Estatua de la Libertad? Así es, el Amazonas alcanza profundidades de hasta 100 metros en algunos tramos. Pero eso no es todo durante las crecidas. Su anchura puede extenderse hasta 50 kilómetros, tanto que es imposible ver la otra orilla. Este coloso acuático transporta más agua dulce que varios de los ríos más grandes del mundo combinados. En su desembocadura, cerca de la isla de Marajó, crea un espectacular estuario que se extiende por más de 300 kilómetros como un verdadero océano de agua dulce en movimiento. Cada año, el Amazonas vierte en el Atlántico casi el 20% del agua fluvial de todo el planeta. Sus nutrientes viajan cientos de kilómetros mar adentro, alimentando ecosistemas marinos vitales para nuestro planeta. Si te ha fascinado este viaje por el río más caudaloso del mundo, no olvides darle like al video y suscribirte para más contenido asombroso sobre nuestro planeta. Nos vemos en la próxima aventura.